sama monate gaofele mo Motsweding FM re konka bokamoso #monate gaofele.
dithulaganyo tsa rona e o batlang go e utlwa gape o ka e reetsa ka nako ya gago ka go iponna podcast ya rona etela website ya rona ya motswedingfm.co.za. Thank you, Jesus. Kibana Mohammed umfihlela kimaketi vela Le magicien. ke tlola matsatsi a le lesome le boraro ke kgwedi ya Ngwanaetsele thulaganyo e ratwang ke wena the award winning Rorisang Motsweding FM 87.9 go ya go 107.9 nako ke yona mogaetso ya gore re go amogele re boe gape re go tumedise ke tlola sa tla sa ka sa botsalano mo mosong wa letsatsi le moraga gore re bone makomakomane ile ya tshela mo letsatsing la maabane mo dikgaolong tse di farologaneng tsa Afrika Borwa ke ile ka bona ha ke le ke tsoka le je le putso maabane bosego ka e bona gore tota ke boammaruri ya tshela pula modimo a sentse a re tshegofatsa ka yona ke a go dumedisa wena mo Afrika Borwa ke a go dumedisa wena o ka tswa o le ka fa Botswana dumela wena o ka tswa o le ka kwa a dinageng tse di ka kwa ntle wa amogela le go dumedisiwa mo thulaganyong eno ya Rorisang ke di brain Brown Musiapoa hey ha o itse mo re leng teng ga jaana ke na le Bishop Daniel Matebesi